E mārō tonu ana te karawhiu kua tae tātou ki te 10 mita te whakamutunga o tēnei reihi te āhua nei te whānau kei tērā ara! Kei te ara! Ko te hurō a ngā kōtiro o HMP Mako kua toa whakaihuwaka i ngā rēhi 500 mita. Āe, well, mai i te timatanga, i tino pai tō mātou timatanga, nō reira i puta te ihu i te timatanga, and o mātou kōtiro katoa, push, push, kia kaha! And then, kare mātou i um, pōturi haere, i piki mātou. E hia kē marama nei ēnei kōtiro e whakapakari ana ki ngā wai o te kāinga ki Ōkere nei, kia eke ki ngā tātāwhāinga o te ao. Piki te wairua, arā, āe, i mōhio ngā kōtiro ka taea mātou ki te toa. Ki au nei, mai te kotahitanga o tā mātou tīma, nā runga hoki i te whakapono i roto i a mātou anō, ki reira pea i toa i tērā reihi. Ahakoa te pakari a ēnei kōtiro ki te hoe waka, he tuatahitanga te eke ki ngā whakataetae o te ao mō ētehi o te tīma pēnei i a Te Ia Grace. Tāku te rangona e wiriwiri ana te tinana, te reo, tino harikoa, kāore ngā kupu e taea ana te whakamārama i toku harikoa, i toku whakapono, i toku hūmārie anō hoki. I kī a mātou ko te whāinga nui kia tae tuarima ake, kātahi i tae tuatahi, nō reira. I rawe. Nā, e hīkaka te ngākau a te tīma nei, e mōhio ana rātou he nui tonu ngā reihi kei mua i te aroaro. Me aro nui ki ērā reihi, me reihi i ērā reihi i runga i te whakaiti, i te, i te mea kua toa mātou i tēnei, me whakaiti tonu. Kia whakamōhio atu ki ngā teina e tiro whakarunga ana ki a mātou ngā pakeke e āhei ana, kaua e pōhēhē nā te iti o tō rohe, o tō karapu rānei te tāku te eke, ā, ka kitea i eke mātou, nō reira e āhei ana te eke. Kei te tino hīkaka au mō ngā huringa ināianei, cause, well, i Tae tuatahi mātou, nō reira, āe, kua piki te wairua o te tīma katoa. Rewa te ngākau a te tīma, ā, kua poho kererū te karapu i tēnei whiwhinga motuhake ki te haere atu ki Hingapoa hei te Akuhata. Te Kawa Pāora, māu kaha.